Ibophe mngqokho, ibophe nsuthu ayatshona malaka. Tethu unkunzi emdaka sitsho sithi emabhalekisi. Wekho siyangena ukwenjenje injanjoko siyazothula ibotyo siyakhahlela kwikumkani zezo lakho wethu inkosi izibonda onozityetyane amaphakatha komkhulu. Abantwana bethonga, abantwana bengulo sithi mabudethe ubumnyama kuvela ukhanya kube chosi kube yile. Indlantloko zamakhaya inkulu intlabi odadobawo mafungashe. Ngamasiko nezithethe khona ukuze singaphulukani nemvelo yethu. Ngomhlanga wama-28 kwinyanga kaCanzibe umnyaka ngowama-2026. Uzibambile umngqongo untsundu sophitsha umgudu uncekho uzonto azitshaba ezingazumi ezanto ndiyinkonjani imnyama ibhobhe emafini ibuyizofela ekhaya. Ndityilundi mandungwaneni koqhwesho diyo gungo ndarhana ngamageza angarhalela into yamntu nto ezineento zazo sikuphathela isigaba senkqubo samasiko nezithethe khona ukuze singaphulukani nemvelo yethu. Sithetha ngento zakowethu into zomthonya. Sithetha ngezinto zethu kumasiko nezithethe. Amasiko nezithethe saphuluka phalo wamkelekile kumasiko nezithethe nomakhaya kamngqongo uCastelo the main man. uCastelo lo sisiganda sombongo, igandaganda yewelesi, igorha nereyido. 12 yimizuzu leyo ibethile phaa intsimbi yesibhozo soncokwana injanjoku sithethe ngento zako wethu. Namhlanje siyawulala injanjoku sicacelwe gca ngezinto ekumele zenziwe phambi kokuba ikwekwe le ibheke esuthwini, nanjengoko sele sixeleshe kwinyanga yesilimela apho khona bayobe bethontelana amakhwenkwe siyesuthwini ngenjongo ke zokuba ngaba benziwe amadoda. Siyafuna ke ukuvundlisa injanjoku sixhobise ezona zinto zibalulekileyo nezingundoqo ekumele zenziwe. Injanjoku siyawucaciselwa gabalala ngokwezinto apha kumele zenziwe. Sijonge nalapha esintwini ukuba ngaba kumele kwenziwe ntoni, zintoni ekumele zenziwe. Abazindwendwe nesibasingethileyo kolu suku lanamhlanje sele bengqangile kwizakhiwo zethu ezingapha kukomani ngutata lowo umzimkhulu kalombo. Nguye ke esobe sinaye ngutishali ke lo osele wathatha umhlala phantsi. Nguye ke uyakusicacisela ngayo yonke le micimbi. Kanti kwelinye icala khona pha uJobe Kasithole, yena ke yinyangi yesintu, naye ke ngabo ke esobe sibasingathile kolu suku lanamhlanje. Mani ngabakhonyeli benza inkomo zomdongo bakhona kwelaa cala lingaphaya bazozithethela ngokwabo. Umzimkhulu mandikubulise tata, injanjoku ndikunike nethuba loba ubulise kumphulaphula ekhaya. Camagu tata. Bhotani bawo Camagweni, njengoba sewutshilo ke ndingumzukulu kalombo mtshonyane uDikiza sawa. Ndiqonde ke makandize apha ke ndizothetha. Ngokufumanisa into yoba kudala wena kuthethwa ngesiko lokwaluka, kodwa ke ndike ndiqaphele into yokuba zikhona into ezithile ezingafane sizithethe ezinxulumene neento zakwamoya. Sigxila kakhulu kwiinto zasenyameni sizilibale ezakwamoya. So ndithi ka ndivele ke ndibethe nje phana phaa kwezi nto sidla ngoziphosa sizilibale ukuba zibalulekile. Okokuqala into bekufanele uba ihleli kuthi uba inkwenkwe xa izokwaluka iqala ngokuzila ingakayi esuthwini. Kufuneke izile phambi yolukile. Apho ke oobhuti abadala xolo ekufuneke beyijongile uba le nkwenkwe kuba iza kwalwa ngoDisemba, uqala apha ngoJuni into yokuba ingaba le nkwenkwe izilile na, ineento ezithile engazenziyo kuba ilindele uye esuthwini, apho ke izawungenela ithabathiso lobudoda. Kwakhona ke ngoku sifumanise ngoku xa sipha esuthwini kwakhona zikhona izinto esizilibalayo. Umzekelo, umkhwetha xa sesuthwini ufihliwe akabonwa. Now isiko lokufihla ke lisiko lakwaXhosa, because nomtshakazi uyafihlwa nentombi esentonjaneni iyafihlwa.
na umkhwetha ke naye ufihliwa kumelanga uyabonwa ngabantu bonke, ingakumbi ababhinqileyo. Ufihliwe kaloku xa epha uqokelela intlahla, akufunanga abonwe ngabantu. ya Uyawufumanisa into yoba nakwindawo ahamba kuzo akahambi kwiindawo ezihamba wonke umntu. Kudala umkhwetha wayedla ngokukhekheleza ahambe phaa ehlathini, angahambi kwiindawo ezihamba wonke umntu, kuba kaloku iindawo ezihamba wonke umntu zinemimoya ngemimoya. Zezi ndawo ke bekumele into yoba uyazicezela akazihambi. Umzekelo, kudala xa kusithiwa xa umntu uye esuthwini uye entabeni, kuba ibhuma laliba sezintabeni, kuba kaloku intaba ingcwele. Kulapho kungekho mimoya emininzi ehlinyuka, kulapho kukho imithi, kulapho kungcwele khona. So kulapho umkhwetha bemali buhlala khona angabonwa ngabantu. Naw ngoku ke kubakho impazamo eninzi, ufika abakhwetha behamba endleleni bewela kwezi ndawo kuthiwa zii-pedestrian crossing, balindwe imoto banqumle indlela. yemoto. Kanti ke umkhwetha akahambi kwindawo ehamba abantu bonke kuba kaloku ufihliwe. So zezi zinto ke ndithi noko sizame siyazilibala, cime mhlawumbi azinamsebenzi. Kananjalo ke into ethetha uba xa ifihliwe nomzimba wakho abonakali. Yiyo le nto kunyanzelekile into yoba makaqabe ke angabonakali kuba kaloku ufihliwe. Kananjalo ususiwe eluntwini, funeka ahlale yedwa phaa angaxhaphaki phakathi kwabantu. Nezinto zaseluntwini funeka azikhumbule zanto bezenza ngoba bephakathi kwabantu. Ngoku akufunekanga into yoba abe phakathi kwabantu. So nanjengomntu ke oqokelela intlahla owakhiwayo ukwenzela into yokuba abuye ekhekile, abuye ngumntu omtsha, uyayiqaphela le ndawo yokufihlwa. Naxa sephuma ke ngoku ebhumeni uyaqaphela uzawumphathiswa ngengubo, afihlwe, angabonwa ngabantu, ade ufika ekhaya efihliwe. Nangoku ehleli ebuhlanti eyalwayo ugqunyiwe, ufihliwe. Naxa esendlini yesibane ehleli phaa, xa kungena abanye abantu ufihliwe, ugqunyiwe. So ke ndiphawula into yokuba ke eli siko lokufihla sithande ukulithatha ngento yokuba alinamsebenzi. Mhlawumbi sithi akukho nto liyenzayo, sihambe sifota into zasesikhwetheni, sifota abakhwetha njalo njalo. So ndifumanisa uba impazamo esiyenzeleleyo mhlawumbi kukulibala nje wena, okanye liba khona ngamanye amaxesha ucinga uba into yoba ezaa zinto zasenziwa ngabantu kudala zizinto ezingenamsebenzi. Kanti ke abantu bakudala babe nengqondo, bebeyazi iinto zokomoya, bezazi nekuba umzimba womntu usebenza njani na. Zininzi into abazaziyo nezesayensi ezi thina sicinga into okokuba azinamsebenzi. So yiyo le kufanele ndingene namhlanje ke ndibethe nje phaa naphaa kwezi ndawo sicinga uba fanuba ezi ndawo singathi siyazilibala, sicinga uba fanuba azinamsebenzi. Enkosi mandike ndime. Nkosi bawutshonyana. Injalo nje ndiyithanda kakuhle xa usithi eli siko yayilisiko elifihlakeleyo, injalo nje lingabonakali. Ngosithi sihamba ngeemoto kwi-freeway, siyababona abakhwetha bayantantazela ngapha nangapha, alisafihlekanga. Namhlanje ke mphulaphula njengoko ke sowusiva sijonge ezona zinto ingakumbi apha kwamoya, ngoba ixesha elinintsi awujonga ezi zalapha enyameni bangaba ikwekwe kumele ibe nje ibe njanjani. Kodwa ke namhlanje khona ke uba umzimkhulu kwakunye noba usithole kweliya icala lingaphaya. Andiyazi ke ba usithole loba ndiyinike wena lo umbuzo, ubuke ke wazama uyichaphazela phambi koba bawo ulombo umcimbi wokuba ngaba phambi koba ikwekwe le ibe kanti yaye esuthwini zikhona izinto ezizilayo, zikhona into engazityiyo. Ba usithole njengagqirha lesintu okanye nganyangi yesintu,
zindoni ikwekwe khona ngoba kaloku kuthiwa hayi ethele kwekwe kunjalo nje kusekukho nezinto zokuba ngaba amakhwenkwe sinabakhwetha ngoko abaswelekayo esuthwini. Umbuzo makuthiweni kwenziwa ntoni phambi koba esuthwini? Cama kudade. Cama kuba usithola. Andikuva ke ngoku, andikuva tu, awuvakali tu, andikuva tu. Yes, bawusithola. Ngokwesintu sakwaXhosa ndiyavakala ngoNtsundu. Ndiyakuva dad, ndikuva kakuhle ke ngoku, ndiyakuva. Okay, ngokwesintu sakwaXhosa sakwaGcaleka sakwaRharhabe ikwekwe xa izoya entabeni kumelezekile izilile. Izinto ekumele ikwekwe wena Mngqongo ezile ngazo okokuqala akumelanga ikwekwe idibane nentombazana. Ukuba wena kuthiwa woluka ngoJuni, lo Juni sikuye ukuqala from January wena intombazana kumelanga udibane nokudibana nayo. Okokuqala indlela ozila ngayo intombazana funeka nguyakhe, funeka nguyincamisa, funeka ngulalela ntombazana wena xa kuthiwa uyoluka ngoJuni. Okwesibini, ukuba uyikwekwe eza koluka akunamaxesha ohamba ngawo esitratweni, kunamaxesha ongahambi ngawo esitratweni. Ezo nto Ntsundi zalahleka, ufike abantu betyhola amagqwirha kanti umntana ubethwe zizithinzi ngela xesha ebehamba esitratweni. Umzekelo, umntana oza koluka ngoku ngalo Juni bekumele yena ngo-6 o'clock usemagcekeni akokwabo akathunywa nasevenkileni. Siyayazi uba ngoJuni xa kubetha u-6 kumnyama Clara, lo mntana kumelanga uphuma phi ngaphandle kweyadi ezawukoluka. Okwesibini, la mntana akumelanga adibane notywala ezawukuya esuthwini. Akumelanga adibane notywala at all. Yindlela zonke izinto ndizibizayo ke Ntsundu zindlela ikwekwe ekumele izila ngazo xa isiya entabeni. Yile ndaba ke ngokutata esitsho ukuba izinto sazilahla. Into yethu ngoku yonke siyenzayo ikwi-social media. Yiloo nto ebulala isiko lamaXhosa okanye lakwaXhosa lakwaRharhabe lakwaGcaleka. Okunye wena Mngqongo, akumelanga ikwekwe ezawukoluka idibane necuba naliphini icuba. Akuba lento yinto eza no-healthy ngoku kwakudala kwakungamelanga ikwekwe eya entabeni idibane necuba, idibane nenjwala, idibane nentombi, idibane nohamba ebusuku. Xa ikwekwe izawukoluka ihambi nemicimbi ayiyi nasemangcwabeni. Zindlela ke ezo ikwekwe ibiye xa izoya esuthwini izile ngazo. Yile nto ke ngoku ke wena Ntsundu uzowubona ukuba abantu bahambe batyhole izinto ezimdaka, batyhole amagqwirha. Xa sisiya ngokwakwamoya uyijonga le nto man noko ngokuba bayabatyhola oomama othile, oomama ubani koba ke mhlawumbi ebonakala ingathi umbi atyholwe ngobugqwirha, atyholwe ngobuthakatha. Xa uyijonga le nto hayi man, le kwekwe khange izile ngela xesha izilele yonke le nto. Because ngokwabantu wena mntaka Mngqongo into abayileqwayo xa kungena amakhwenkwe zindywala. Abantu bakuthi especially aba sebewelile imilambo yakwaXhosa mabake bayeke le nto kusoloko beleqa indywala. Mabakhathalele abantwana babenze into ephambili ngoku yinto uba kuyokokhiwa ibhuma yomntana kuthethelwa ewe seyazi loo nto ikhona, but ngoku abantu mabake babe kutywala emva. Siyabazi uba ewe ke buyangena ebudodeni kodwa ke ngoku mabake babe kutywala emva bakhe bakhokhelisa impilo yabantwana ngoba masakhe amadoda. Into esifunayo sililizwe loRharhabe loNgconde, sifuna ukwakha amadoda azawukha imizi, not amadoda azawubetha abafazi azawukwenza uthi umntana wolukile ngoJuni ngoSeptemba sowudibana nomntana emeshop ucela i-5 bob. Ayingomadoda esiwakhayo lawo. Sakha amadoda thina azokwazi ukukhusela abantu basemakhayeni abo. So kumnyanzelekile Mngqongo amakhwenkwe mawazile xa kufike le season. Bekumele abantwana bangena ngoJuni kudala bezilile ngoMngqongo. Cama kutata.
Wekho, hayi ngethemba elikhulu abantwana abangenayo kulo June injalo nje kunabazali babo noba baphulaphule ngeli xesha kulo mcimbi sowuphetheyo. Siza kuyandisa simane sibuyela kwiindwendwe zethu pha hleze nomphulaphuli. Unawo umbuzo anawo ndiyabona sele bedanyaza nakusibamba ke kwinombolo omnxeba 072 514 5381 072 514 5381. Make sithume umntana evenkileni. Le ntengiso ilandelayo zizimvo zeli shishini likhankanyiweyo, hayi ezelijelo losasazo. Igama lam ndinguNokuzola. Andazi ndingambulela njani umkhulu uDumakude ngokutshintsha impilo yam kunye neyabantwana bam kwi-2 hours emva kokuthumela imali yesikhanyiso. Uyafumaneka kule nombolo 063 303 2926 063 303 2926. Emva kokulahlekelwa ngumyeni wam ubomi abuzange bube mnandi. Kona ndandinawo umnqweno wokuphumelela ndifane nabanye oomama abaphumeleleyo. Kodwa lafika ithamsanqa mhla ndeva ngomkhulu uDumakude abantu bebabaza kunomathotholo nakumakhasi onxibelelwano, ikakhulu usisi Lusanda Mzembe waseQueenstown oyi-business lady eyaziwayo, uMr Mthembu waseTsolo, umama uYoliso wasentabankulu, uBhutlukhanye waseDutywa, usisi Nokuthula waseKokstad wafumana uncedo kwaye wabhatalwa i-500,000 rand kumkhulu, nabantu abaninzi beendawo ngeendawo eNgcobo, eTsolo, eKomani naseCofimvaba. Ndaba nomdla kakhulu mhla ndeva kubulela utata waselalini yam osisityebi esaziwayo, naye umama uNomajama wayengutitshalakazi omkhulu, esitsho ukuba emsebenzini ayikho impumelelo koko nje yindlela yokuphila. Kona njalo waqala amashishini kwaye kuyenzeka izinto bebekade zingenzeki ngexesha ebephangela. Mfowunele kule nombolo umkhulu 063 303 2926. Ndiphinde 063 303 2926. Masicamagushe, sicamagusha ke kuwo onke amabandla, sicamagusha kuzo zonke izizwe. Ndinguloyisoye lokusabela, ndingokaNqevu, nguMpinga, nguMawawa, nguSenza, nguSineka, nguMakhoba, nguNgwangwashe, ngukhalada, ngiphila kokuzenzela. Kunto yomntwana engabanoboyi ixhonye emaxhantini, linda amadoda nenkomo azothetha inyani enkundleni lishiyeke igazi. Tshonalanga sizotya kamnandi, bantwana phumani endlini zawudlala nonyoko. Ndiphulaphule inkqubo yeVukani Community Radio yamasiko nezithethe. Tamako. uCastello sisiganda sombongo, igandaganda yewayilesi, igorha nerendio. Sikamashumi mabini anethoba yimizuzu leyo ibethile phaa intsimbi yesibhozo. Kwekho siphethe umcimbi apha injalo nje kusele siceleshile kule yesilimela inyanga, kulapho ke amakhwenkwe ayawuthi bhazalala eyokwenziwa amadoda. Sijonge zona zinto kumele zibe kanti ziyaqatshelwa phambi kokuba ngaba abe kanti la makhwenkwe ayisapha ayokwenziwa amadoda. Khona uba uzithole kodwa cala lingaphaya noba umzimkhulu injani nje kuba yayicacisa kakuhle. Kodwa ke ndiyafuna ezindwendwe zam kwelo cala ngethemba elikhulu ke niyakubava abaphulaphuli xa bengena kwelo cala uba ngaba benemibuzo nibe kanti niyayiphawula loo mibuzo bayibuzayo. Mphulaphuli ngu-072 514 5381 072 514 5381 kusemnxebeni. Ngenjalo uyawushiya nje ushicilelo lakho lika-WhatsApp. Sikhona ke phaa kufacebook, ungayosibukela phaa si-live phaa kuVukani Community Radio, Vukani Community Radio. Ndiyababona ke sele bekhona abakhoyo, siyanibulisa ke phaa kubuso bencwadi. Masingene ke apha ku-WhatsApp, qala sive abangenileyo ngoshicilelo. Camakho molweni ke. Ngoku ndicela undihlalutyele amachwerha. Hayi khona siphethanga minombo yazijiko namhlanje, masive ngaphi. Molweni ekhaya. Bawumnqoko. Molweni tata. Tata lo uhleli naye, utata bobabini, lo wasemaXhoseni. Yes tata. Utata uthonyane lona, ngoku siyabulela mani kakhulu ngale nkqubo. Kaloku ngoku siza kulusa. Kona mnqongo, le nto bayithethayo yinyaniso emsulwa, engenokuphikiswa mntu. Kaloku amakhwenkwe xa aza kuluka mnqongo ayazi akatyi kwanyama liyangaphakathi.
akayi kwasemantombini le nto bayithethayo yinyaniso yona. Yahlala endlini ayazela sephaya entabeni, funeka ezile phaya ejongwa ngamakhankatha pha. Oyise aba abangeni endlini yabakhwetha abama emnyango bawajonge. Kwezinye ke iindawo kwa inyama le yomngcamo, oyise babantwana noonina babantwana abayityi kwalaa nyama. Ukuzila nokuhlonipha isiko eko ke mngcwabo ndizama ukuthi bayasinceda, bayasikhuthaza. Siyabulela kakhulu kamakho ngokaphumelele napha engcwaba. Aphumelalini ngapha engcoba. Enkosi kakhulu tata, siyacamagusha basivu wamnyungeni esithiko lenye icala camakho ekhaya. Molweni mngqongo, ndithi camakho ngelipheleleyo. Ngutalupa lo olubaba lo kaNgesi, ndilapha eKomani apha ezibeleni. Mngqongo, ewe ndamva uba uyayichaza kakuhle le nto uba abantwana mabazile yonke into. Enye into funeke sizame uyiqwalasela kaloku nala makhankatha a-underage, athi umntana eneminyaka emibini olukile ahamba ayokhankatha. Ufumaniseke uba hayi ke akho nto intle kwaphaya ke kwaphaya entabeni. Hayi wena mngqongo, kuyo yonke laa nto masingabekeni icala masingagxekeni kwicala elinye linye, masijongeni nakweli cala nalapha endlini. Wathi umama izibazaneli kanti hayi limane litsiba iziko, limane lisiya nakumama ekhaya ngapha. Hayi, ayiyo leyo. Utata mane evuka emane kuthiwa makaye entabeni. Kodwa ke unuka loo nantsika kuthi phuqu. Hayi, ayiyo mngqongo, ayiyo. So ke nala makhankatha ke ezintwana ke zikhoyo zitshaye ezi zinto ukuba zivele zihambe ziyohlala phaa. Awunawukhankathisa umntana mani oneminyaka emibini eyindoda uthi makahambe ujonga umntanakho. Nguhlathi ke lo, ngulisa mfene ngojambase, makayeke umntu kaNgesi. Enkosi bawo. Nkosi mntakaNgesi, nkosi kakhulu. Kuthiwa utata aphume esithi uyojonga umntana esuthwini kanti uwela igadi. Shiya unkosikazi apha endlini uthi esuthwini awela igadi, next door. Yangasothwini akazilanga yena. Ndiyaqonda eyona nto ibuzwa ngumntakaNgesi phaa ngumcimbi wokuba ngaba siyayibona ikwekwe le kuba ngaba kumele izilile. Abazalikazi aba okanye abazali aba bekwekwe okanye abantu abazoba lixanduva apha kule kwekwe xa isesuthwini, mabathini bona? Kumele bathini ngokuzila? Uqala kwingcibi uya kwikhankatha njalo njalo. Camagwinzi nkosi zam, manike nini. Mama masiphinde sicamagushe mngqongo. Camako. Kwalapha ukuqala ebazalini kwabona kumelezekile mngqongo bezilile. Kwa ukuqala apho khona kuthiwa kuqala khona izinto zekhaya kuthiwe kuzawuqala uthukuzwa. Kumelezekile kwa izibazana. Yazi ke ingxaki esiba nayo mngqongo kakhulu xa unoyijonga le nto uyijongisise iba lapha kwaba bantu bazi-single parent. Yabona ke kwabantu abakhulise abantwana bodwa iba khona ingxaki, andifuna uqhatha mngqongo, iba khona kakhulu. Okanye ufumaniseka ukuba indoda lena utata omntana akaphangeli. Uyabona, utata omntana lona akaphangeli, kuphangela bani? Umama. And ke ngoku abantu abangoomama mngqongo sifuna bayazi mabake bayeke le nto yokubeka ii-dates zowuphuma kwabantwana. Mabayekele emadodeni. Indoda iyaphangela, indoda ayiphangeli, noba umntana uhoywe ngoomalume, but abantu abangoomama mabayeke idate yokuphuma kwabantwana. Bayive ngabantu abahamba entabeni ngoba akukho kwanto ebafunayo entabeni. Kwabona oomama njengumntana ephayana phezulu esuthwini, kwabona bekumele ngokommo kwa iziko izibazana eli akaluweli kwayena mngqongo ngokommo wakwaXhosa. Camako ikhankatha. Yes dad. Andazi noba ndiyafaka lapho kodwa ikhankatha kwawona amakhankatha aye ahlale nabantwana bethu esuthwini
siyawacela mama ke bayeke le nto athi umntu omane sehla kanti uyowutsheka. Yeah. Khake niyeke le nto madoda enihlala nabantwana entabeni umane ushiya umntana usihla kanti wena uyazazi uyowutsheka. Siyayicela loo nto kwayikhankatha wena Mngcongo kumelezekile lizilile ngokohlobo laphi lakwaphalo. Yeah. Zikhona izinto ukhankatha ekumele zenzile, zikhona izinto ekumele angazenzanga. Amakhankatha akudala ke Mngcongo ifana neenhlabi zekhaya. Zazisithi xa kuzokolukwa okanye inhlabi yekhaya ekuseni le mini kuthiwa kusetyenzwa ngalo, lihambe ikhankatha okanye inhlabi iyowuhlamba emlanjeni apho khona kunamanzi ahambayo. Namhlanje umuntu uyayazi ngomso uyohlala nomntana entabeni uzawuqala kabhabhayisa ubhebi. Ubhebi uyakwazi uba umsebenzi wakho wena kugcina abantwana babantu phi entabeni. So makeke siyeke lento oqala singamakhankatha sibhabhayisa obhebi before siyazi uba ngomso sisaphi sisabafana phi esuthwini. Nalo ikhankatha limelezekile lizilile. Linezinto ekumele lizenzile, linezinto ekumele lingazenzanga bhuti. Especially la amakhankatha athi umuntu hayi kudala ndayenza lento ndiqhelile ndineminyaka ayisebenzi loo nto. Kwalona ikhankatha kumelezekile bhuti lizilile. Umama omntana kumelezekile ezilile. Umuntu enye into esinayo Mngcongo ngabantu abaphekela abantwana. Khaniyeke mazibazana uphekisa abantu abasexesheni bephekela abakhwetha. Yingxaki into ophekela umkhwetha ephekelwa ngumuntu. Ndiyayihlonipha le nto, ndifuna nimve kahle ngosithetha isiXhosa. Ndiyayazi abantu abaninzi abafuni abantu abathetha isiXhosa. Sanuphekisa abantwana abasengceni bephekela ukutya komntwana. Sinesizathu soba sitsho ubumntana usengceni omphekisayo okanye lo makazi okanye lo dado bawo makangakuphathi ukutya komntwana osesuthwini. Enkosi Mngcongo. Nkosi kakhulu masive kweli cala molweni ekhaya. Ndikhahlele kuni mandikhahlele kuwe Mngcongo. Bawumbathane lakho anganeentsiba kumbathane emaxeshibeni. Masidathele enzulwini. Ubokoboko mntana enkosi kweli xesha. Andiyazi noba kwakhala ntoni, noba sibethwa sisihlwele. Andazi ebantwini kwengene ntoni, kodwa ikhona into engenileyo ebantwini. Abantu Mngcongo abasakhathali, nantsi into elimaza eli siko lethu. Mandikuphele nto mntana enkosi. Asoze lihlambuluke isiko lomuntu ontsundu ngaphandle kwentlonipho. Yeyona nto ibalulekileyo ke ngokomzekelo. Ukuba ngaba masithi wenza ithonto, ubona amathonto ngoku ulibona ngamehlo alifihlwanga lilapha ecala kwendlela. Baqala abantakwethu ngolasuswa kulaa ndawo phakathi kwemithi esingeni. Umkhwetha xa ngabe somisa ingxeke Mngcongo uphuma apha phandle ukabalabaleke ngelinye ixesha eyomisa. Khazibuze ke ngoxa ebeke ingubo phaa phantsi ebaleka enganxibanga uzawubaleka njani ayengekho kwasesingeni esimnyama esikhusakeleyo usecala kwendlela. Ubonwa ngumntu wonke, noomama bayambona. Iphi intlonipho apho? Eyona nto isibetha kakhulu ke ngoku yileyo kweli siko, intlonipho ayikho. Yingxaki esinayo leyo. Okwesibini, kukho ukufudumeza endingazange ndakubona. Ayipheli inyanga umuntu engenisiwe wena ntsundu, wena Mngcongo. Uba ngaba ziveke embini akujongwa isimo sale kwekwe. Hayibo, abantu bayangenisa bathi umkhwetha uyaphuma, uthi umama lapha notata lapha umkhwetha uyaphuma, kodwa isimo somkhwetha saziwa ngabantu abasethontweni. Uthiwa kufuneka xa ngabe ephuma lo mkhwetha abe kanti umgalelo wam ungelalanga
abakhwetha baphumela imigalelo. Umkhwetha wayehlala ithuba elide ukwenzela uba athole ithuba lentoba afunde imfundiso yobudoda. Wakwayibona phi 3 weeks? Kunzima noba umkhwetha abe kanti unhlahlile mhle uphuma esemdaka ngebala kuba kwayingqekele ufudunyeziwe. Wakwayibona phi 3 weeks okanye iveki embini umntana uyakhutshwa. Kuthiwa makaphume, uyangena iveki inye uyakhutshwa. Ndithetha into esesizenzayo mna kula malanga. Madoda. Usajonge loo nto, ubone indlela yokutya apha. Wakwabona phi ethontweni kuswi Kentucky. Indlela yokutya iyodwa phaya wena Ngqongo, akusuwa nakuphi nokutya. Kutyiwa phaya ngondithetha nawe iKentucky, azange kutyiwe eziKentucky phaya. Okunye ukutya okutyiwayo pha, yes kuvulelekile ziyatyiwa into ezakhayo emzimbeni. Akho nto irongo ngaloo nto ntsuku, not ngendlela ebaxekileyo. Ezinye zento esesizibona zisiya pha zazingazange zaya ngaphambili. Yintlonipho engekhoyo kumzontsundu kwela siko ngoku. Make ndime msase. Ndiyakuva. Nkosi bawumbathani, nkosi kakhulu. Imizuzu masenze ibe 19 phambi koba sitsho sithi yeyethoba intsimbi. Ndiyafuna ke napha emnxebeni 0725145381. Ndiyawubuyela pha kuba uChonyane naye ke aphawule kumicimbi ke engenileyo apha kwelicala. Mani babambe ke apha nakwemnxebeni masimbambe camakho ekhaya. Molweni, wandindiza watshona emboneni kwelaa cala likaphaya. Masibe sisiya pha kuWhatsApp. Molweni ekhaya. Camakho Mngcongo. Ngufana velelo apha eledibre. Hayi, ndiyayithanda le nkqubo Mngcongo. Yes dad. Ukukhuthazana, ukuvuselela isintu sethu. Uba kweli xesha sininzi into ezenzekayo. Intle ke le nkqubo ngoba iyasivuselela mhlawumbi sawutsho sibe nazo izazela. Abatata zonke izinto abazithethayo ziyinyani. Kambe ke kwezinye zikhona into kaloku noko thina madoda esingenazide sizichaze ngoba ngoku simanyelwe lilizwe lonke. Indoda yomXhosa ke iyayazi inkqubo yasentabeni ibihamba kanjani. Ushiye ke kweli xesha ugoso kwaphulwayo sithi sinxiba ngapha. So ke irayithi le nkqubo imane isivuselela amasiko wethu. Camakho Mngcongo. Nkosi bawufana vele, siyabulela kakhulu kwelaa cala lingapha. Yeba uChonyane, ndiyafuna injanjoku uke uphawule kulo umcimbi ubuthethwa engoba umbathana. Cimbi ukuba ngabe uthi hayi bayagqwagqwa mani, bayagqwagqwa abantwana ngoku. Uyawufumaniseka ukuba ngabe uyangena kule veki asezwa amanzi kule izayo kuleya kuthiwa hayi makaphume ngoku. Kwakufudulwa kusithiwani na? Injanjoku le nto elisiko selithe paha olu hlobo kusuke kwathini? Khwethu unefowuni apha ethontweni, uyawhatsappa lapha ethontweni, thetha ngokuWhatsApp. Ithini nale meko? Zizinto bezifudula zisenziwa na ezinto okanye siya andazi ke mphulaphula, ndicela singafowuni ngoWhatsApp, kudala ke ndiyithetha le. Siyawuthini okanye siyawufane sisithi hayi kukuhamba kwamaxesha masamkeleni into zobawo sekunje. Siyithini imeko xa inje? Chonyane, ndinika wena dada. Camakho bawo. Xa sithetha ngemeko yexesha kufuneke sibe nayo into yokulijonga uba lihamba njani na, lingazihambi lilodwa. Xa kusenziwa umcimbi wekhaya kulelo kufuneka kuhlolwe ibhunga, kuyazi uba umntu ngamnye unomsebenzi wakhe ufune wenzile. Akukho mntu uza kugqiba yedwa kuba kuza kwenzeka ntoni na. Umzekelo isiko lokwaluka likhankathe leyaziyo into yokuba umkhwetha uyakulungela nini uba makaphume. Akanawuxelela ngedeyithi ethile umntwana funeka ebe redi. So kumele uba siva ngalo into yokuba angaphuma nini na. Kananjalo kukho le nto abantu badla ngoyithetha ininzi le ye-single parent. Ngokwesintu ayikho into ye-single parent, kanti oba elo gama lelesiNgesi andiqondi uba likhona elesiXhosa kuba kaloku umntwana ukhuliswa ngaba bantu ahlala nabo phaa.
noba ngumntwana wentombi engendanga kwelaa khaya ahlala kulo bakhona amadoda bakhona ootata pha kulaa ndawo ahlala kuyo because bakhona oodade bonina akhuliswa ngabo ahlala kunye nabo abahloniphileyo abanelungelo lokumluleka. So ikhaya ngutata nomama nabantu bonke abahlala bapha isenokuba ngabantwana bakadada bawo okanye ngabantwana bentombi yalapha. Bonke aba bantu ke bakhontrolwa ngabantu abadala abahlala pha. Bakhona ke abantu bangootata abahlala pha. So into ye-single parent yinto engangeniyo kwisintu, ibonakalise ukulahleka kwethu. Kanti ke xa sithi masibuyele embo funeke silungise ezo zinto ze-single parent because ayikho into ye-single parent ngokwesintu. Umntwana ukhuliswa ngabantu bonke bekhaya aphele ekhuliswa yilali yonke ukwenzela into yoba akwazi ukuba akwazi ukukhokhela isizwe. Enkosi. Ya, Nkosi kakhulu Bajonyana, make sibaleke sithumi kwevenkileni. Le ntengiso ilandelayo zizimvo zeli shishini likhankanyiweyo, hayi ezeli jelo losasazo. Emakhosini siyathokoza sithetha ngogqirha owaziwayo umkhulu uDumakude. Abantu abaninzi bayavuya xa beva kubabazwa igama likamkhulu uDumakude. Nawe mphulaphuli ukuba unomnqweno wokuphelisa intlupheko nosapho lwakho ungabisalibazisa, mtsalele ngoku umnxeba kwezi nombolo 063 303 2926 063 303 2926. Yena uyenza indoda ihlonipheke phambi kwamanye amadoda kwaye uyaziwa kwiindawo ngeendawo. Yena ukuzisela intlantla zali ungaphinde usokole. Unalo neyeza lokwenza imali ingakunqabeli. Unaso isigubhu sokwenza ubutyebi, abafana abafutshane, incili yobutyebi kunye namasalamusi amhlophe. Ukuba uyasokola kwaye awunalo ikhaya, mfowunele umkhulu. Sithetha nje abantu abaninzi sebephumelele ngamandla kamkhulu. Abanye bebephila ngomrholo wenyanga, abanye ngesibonelelo sikarhulumente, kodwa sebephumelele. Yena unikeza amandla kubafundisi bamabandla. Naxa usokola kumashishini okanye uvaliwe, likhona iyeza lokwenza umntu atyebe, ungaphinde ucele kwaye alinabungozi. Abanye bathenga imizi yamaphupha, bayakha imizi ngamandla kamkhulu. Ungavumeli abantu bahlekise ngawe, mfowunele umkhulu kwezi nombolo 063 303 2926 063 303 2926. Umkhulu Dumakude. Ucastello sisiganda sombongo, igandaganda iwayilesi, igorha neradio. Lishumi linesithathu imizuzu phambi kweyethoba intsimbi kwingathi liyakubaleka, ingathi liyabaleka eli xesha namhlanje. Andazi ngoba basebanintsi abangenayo kweli cala, make ndibambe nje ngapha sivungele esithilo. Molweni. Kutata, ingaba umuntu ongumama unalungelo lomthela unyana yakhe izinto zokoluka lakhe ingubo nempahla, unalo na? And unalo ilungelo lozifunela ikhankatha, abe utata ekhona nodada ke utata ukhona noomalume bakhona. Bendicela ubuza loo nto, ndilapha kweli kamatitala. Enkosi Nkosi kakhulu. Ndikhumbuze nje mphulaphuli bangakwazi ke ukusibamba napha ku-YouTube, siyafumaneka napha ku-TikTok. Pha ku-YouTube uthi Vukani Community Radio, napha ku-TikTok @Vukani Community Radio. Bakude ke siyabulela nakwabo basibambileyo pha ku-www.vukanifm.org okanye uye pha ku iono.fm/s/108. Nkosi kakhulu ke nakwabo basibambileyo kweliya icala lingaphaya. Laa mbuzo ndiyathemba ke zikosi zam niwubambile ngoba ndifuna siphinde siye komnye kweli cala. Molweni. Kamaku bamsasazi. Tata noThapelo. Thapelo. Bamsasazi unyanisile umphulaphuli othethe lapho emveni komphulaphuli wesibini. Ikwekwe iyazila. Notata njengangoko ethetha unyanisile bamsasazi, bachana ucwede bamsasazi. Ayikho enye into enophikiswa. Isintu sasilahla, isiko salilahla, laziwa nangoomama. Madoda asitsho kwelinye icala. Molweni ekhaya. Ndicela nindigadele amakhankatha bantakwethu. Amakhankatha nijonge umntu lo uba angakhankatha na.
singaphinde sifumane sehlo samakhangatha abona amantombazane xa bebona amakhwetha. Nigade uba umsulwa kangakanani na umntu lo uzawukhangatha, angaboni amantombi xa ebona amakhwetha amakho. Kosi dada, siyabulela sijonge kwelinye icala engiba nomnye into yakwindwendwe zam phaa. Molweni Ngongo, dada, utani ebusuku bawo. molo dada. Uthetha noDamane ke kweli cala apha ezibeleni. Yes dada. Bayavakala obawo, bayibeka yacaca. Akho nto ifuna ukuphikiswa. Akho nento efuna ukucaciswa kwento bazithethileyo. Zezi zinto kube kumele uba ziyenzeka. Ukongeza nje kwinto ezinothethwa. Isiko lethu ngoku lifuna singene ngezandla sonke. Kungabikho mntu ungasemva. Ukuze ke sikwazi uba siphumelele, kumele lo wolusayo aqiniseke uba ngaba ngumntu ongutata uba khona 24 hours or 24/7 phaa ebakhwetheni. Ukuba ngaba kukho abamama ke bangenabo utata bona, utata wase-next door uxanduva lwakhe ukuba ngaba angahlali e-next door kukho umkhwetha owolusiweyo e-next door. Mangabikho ndoda ihlalayo iyazi uba kukho abakhwetha abakhoyo phaa entabeni. Ngoba le mimoya ingenelelayo ukuba ngaba kubekho into ezingakhathalelekayo apha esuthwini, ziyayazi abantu abafaka umoya okanye bayayazi abantu abafaka lo moya ukuba ngaba aba tata baza kakuzeke xa kuzofika inyama. Then ukuphela kwenyama sabadibana nabo phaa ezindlwini. Naw bekumele ke ukuba ngaba bathi gqi rhoqo okanye bavela rhoqo ootata phaa ebakhwetheni. Ukwenzela uba nawo umoya okanye nayiphi imfundiso engeyiyo le bekufanele uba iyafakwa ikwazi uba ihewule kwakuselithuba. Ngoku sihewula into esekudala ihlwayelwe kuselala cala. Kukho izinto ezivelayo ngoku ezininzi esingakwazi uzinqanda because sezenzeke singekho. Uthi xa ufikayo ngoku kuthiwa hayi yindlela esekuqhutywa ngayo. Akumelanga kubekho indlela esekuqhutywa ngayo amadoda angayazi. Kosi kakhulu, siyabulela kweliya icala lingaphaya. Bawutshonyana, ndifuna ukunika wena lo umbuzo. Ndinawo kwaba usithole phaa ndimlungiselele wona umbuzo. Lo womphulaphuli wokuba ngaba xa kuthengwa into zomkhwetha lo, into ezinjengeengubi, ingcawe njalo njalo, maziyothengwa ngumntu obhinqileyo yonke loo nto. Camaku dada. Sorry, Camaku bawo. Ngokwesintu ikho imisebenzi yotata, ibekho imisebenzi yomama. So bekumele bake ngixa kwaluswa kuhlalwe ibhunga. Kuyazwa uba utata uzawutshekisha zonke uba into zomkhwetha zikhona. Akumelanga uba umama atsibe kuqala. Bakhona ootata abazaziyo into ezifunekayo emkhwetheni, into ezifunekayo kumntu ozaba likrwala zonke. Umama yena kumele uba amamele kutata. Ngoba ukungxama kwabo maxa wambi siye izinto siziphose. So kubalulekile ke uba umntu ongutata abonise into yoba zonke izinto ezifunekayo zomkhwetha zikhona nezekrwala zikhona njalo njalo. Ingabi ngumama ozawutsiba enze izinto bekumele uba zenziwa ngutata. Enkosi. Kosi kakhulu. Kwekho bawo usithole njengoko busele ukhankanyile into ezininzi uba ngabe ezinye izinto nje siyawuye sityhola amagqwirha tontoni kanti kukungenziwa kwezinto ngokwendlela nokukuzila njengoko ubuthetha. Kodwa ke ndifuna uqonda singayibalekeli kakhulu uba ngaba iba khona imimoya emdaka, ingakumbi ke ikwekwe xa izoya esuthwini. Ibaluleke kangakanani ukuziphonononga nokuzihlola okanye ezaa nto zokuqinisa phambi koba ngaba ikwekwe ibe kanti iya esuthwini? Ibalulekile loo nto yokuqiniswa kwekwekwe phambi koba iya esuthwini. Ngibile Mngcongo. Xana ikwekwe isiya esuthwini kubalulekile ikliniwe qala ngokwesintu. Ngokwesintu masiyeke ngokulena into yenzekayo azuzikhankanya ezinye izinto, but ngokwesintu kubalulekile ikwekwe xa izonyuka intaba iqale yaklinwa ngokwemimoya emdaka. Enye into esifuna ukulungisa kuyo abantu okanye endifuna ukulungisa kuyo abantu ezimna uJobe Sithole.
yilaa nto yovele aqinise umntu ikwekwe engekayiklini. Into ekufuneka siqale sayijonga wena Mngcongo yinto yoba ikwekwe aloku ayizuvele iqinise ingaklinanga kuqala. Iqala ngoklinwa ngoba inezinto ebezimlandela, unengxaki ebezimlandela. Akho mntu ungenazitshaba kulo mhlaba sitheni siphila kuwo. Ngokomo kumelezekile umntana qale waklinwa andule ke ngokwinto yoba kuqiniswe umntana, kuyawuqiniswa nebhuma, because laa ndawo aya kuyo umntana akufundiswa umntaka ubhabha pha. Yinto siyaziyo singabantu besintu, singamadoda kwaXhosa kwaphalwa katshiwo, into yoba umntanakho ukuba yindodana kulapha afumaneka khona kulaa ndawo. Webengo? So kubalulekile umntana ukuba makathweni, makaqiniswe ngokwesintu. And zonke izinto zakokwabo umntana okanye ezakokwenu mazenziwe. Singekafiki kobaqiniswa zintoni ezenziwayo. Imbeleko ayikwazi ukwekwe ukuya entabeni ingenzelwanga mbeleko. Yile ndaba benisithi ke wena amakhaya, kwezinye izinto sizawutyhola oomama babantu kuba bebabi okanye kuba bemnyama benamehlo abomvu kanti abanasono. Khawuqala ujonge umntana kuba zeziphi amatyala onawo wena mzali okanye amatyala ekumelezekile enziwe kulo mntana elungisiwe. Awunoze umse umntana entabeni ungamenzelanga imbeleko. Awunoze umntana umse emntabeni engenawo umphotho wakokwenu. Nizawuwazi ke nini umphotho uba yintoni. Uyayibona ngo kumelezekile zonke zonto zenziwe emntaneni osiwa into. Madoda masingalahleni usiko lwethu, because into egcweleyo kwaXhosa thina sithanda uadoptha izinto ezingezizwe zethu sizenze ngohlobo elingelilo, silahle ezi zinto zibalulekileyo. Zezi ke ngokuba fika abantwana phaa bagule bathintini kuthiwe hayi ngamagqwirha kwathintini, kanti ayilo gqwirha zizigaba umntana ezitsityiweyo kuye azenziwa. Camakho Mngcongo. Camakho bawuJobe, masithengiswe kokugqibela kwekho sizoyivala inkqubo. Le ntengiso ilandelayo zizimvo zelishishini likhankanyiweyo, hayi ezelijelo losasazo. Emakhosini siyathokoza, sithetha ngogqirha owaziwayo umkhulu Dumakude. Abantu abaninzi bayavuya xa beva kuba bazwa igama likamkhulu uDumakude. Nawe mphulaphuli, ukuba unomnqweno wokuphelisa intlupheko nosapho lwakho, ungabisalibazisa, mtsalele ngoku umnxeba kwezi nombolo 063 303 2926 063 303 2926. Yena uyenza indoda ihlonipheke phambi kwamanye amadoda kwaye uyaziwa kwindawo ngendawo. Yena ukuzisela intlantla zemali ungaphinde usokole. Unalo neyeza lokwenza imali ingakunqabeli. Unaso isigubhu sokwenza ubutyebi, abafana abafutshane, inqindi yobutyebi kunye namasalamusi amhlophe. Ukuba uyasokola kwaye awunalo ikhaya, mfowunele umkhulu. Sithetha nje abantu abaninzi sebephumelele ngamandla kamkhulu. Abanye bebephila ngomrholo wenyanga, abanye ngesibonelelo sikarhulumente, kodwa sebephumelele. Yena unikeza amandla kubafundisi bamabandla. Naxa usokola kumashishini okanye uvaliwe, likhona iyeza lokwenza umntu atyebe, ungaphinde ucele kwaye alinabungozi. Abanye bathenga imizi yamaphupha, bayakha imizi ngamandla kamkhulu. Ungavumeli abantu bahlekise ngawe, mfowunele umkhulu kwezi nombolo 063 303 2926 063 303 2926. Umkhulu Dumakude. Sapholo kaphalo wamkelekile kumasiko nezithethe nomakhaya kaMngcongo uCastelo the main man. Khoselumnye unesiqingatha ngumzuzu lowo phambi kweyethoba intsimbi. Nanku nonondaba selendixeleshile kweli cala. Zindwendo zam, hayi ngamaxesha litshaba, ixesha litshaba kutshiwo kaXhosa. Mandininike nje amazwi okugqibela bawutshonyana nje awakho imizuzwana nje 15 seconds 15 seconds siyivaleni siye kunondaba. Camakho bawutshonyana nasiqala phaa kwakhona abantwana benkosi, xa sithi sifuna ubuyela embo masizazi izinto emasizenze. Izinto ezisazenziwa ngabantu bakudala zazile sizathu. Eso sizathu ke asikapheli. Into esibethayo kokuthi into zakudala asasebenzi ngoku.
kanti zonke ezaa nto zakudala zazisenziwa zazinesizathu. So ke masicingeni kakuhle, sicingeni nzulu. Inkosi. Nkosi bawujobe. Mnqongo mandibulele Mnqongo ngelithuba usinike lona. Sibulele kakhulu. Enye into apha sakha umbutho wamadoda noba utshonyana. Kunombutho wamadoda awuthi nje qabaqaba esiwakhayo because sibonile uba kunamadoda amaninzi adinga uncedo. Yiyo loo nto sithe masiyiqale apho khona kuqala khona isizini yabantwana ukuba besiye entabeni. Sathi siyayiqala ke ngoku but sawuphinde sibuye apho khona ke ngosizawuthi amadoda siwaphathele ntoni na. Apho ke ngosawufuna indoda enomzi, indoda engenamzi, indoda etshatileyo, indoda engatshatanga. Siza nombutho wamadoda ozawuphuma phi apha eKomani indimi noba utshonyana. Enkosi kakhulu ubhuti. Kamako dad, kamako sophinda sinirhwece nye sophinda sinirhwece masiyivale busuku benzolo. Siyabulela kakhulu ngexesha lini. Alright, Nkosi Ncinci, Nkosi napha kusigincinci. Oh sekabhongo madoda ndingayintoni ngaphandle kwakho. Nkosi kakhulu siyabulela, siyazithatha iintambo ngoku.